Hai guys, narong bagang tini koktang ketal tagi cuma ni kasih tongo, abnan tini kenalannya narong nas kanai, tini ni koktang apa koklop ni bumung hengkai, kok borok, sini unis dua farok sama ni kok borok nanti yang kasih koktang tagi lo punya ka, seng bisi burung no kok borok de salok palai belana, hengkai abang tini kasih tini ni koktang apa koklop ni bum kai kok borok ya mani kok abna di salanyai angkisa kongranya kusubo tongon nakar je gai tini ni kok tang apa kok lop ni bum hengkai mani kok ya kok borok pagi degawi jeng salame digi tangai na 1980 bisnis halo 19 tarik ni Januari wo Kifliman kasini kok borok tipirahan ni sini mani kok ane kawala belai tong togo kok borok kok thai kena tok sugo kok borok kok na joto ni kebang bilai naima o hayung genang kok borok sanai sing borok dopa sini dangai ma asu dangai pa tipra borok sanai kok borok sini kan mung no kanai kan borok sama sah borok tong mung tong borok tongnya sengbuya hai dalong mislok tongnya sengbuy hai dalong mislok hugo bo tongo kakulo borok songai sama bo bono mui borok sama tibar niri gnai borok kanai nai thongma tipra jogrok taibo nai thogo sini selarok togla khanai duti mi khonso kok borok sadi bunyo bolai di kan mung sumung bai nung sini jagdi resa mung borok jadu kolija bokhawa nangai kolija thanda bonona hinosini kok borok sire siti niti perasaro thani bisingbo tongo tha borok mani bisingbo tongo mai borok yago tuima bo tongo da borok langa horibo nai thongma khorok narang nai bono sini mukumu tongrok nai bono sini hukumu soibo satok kok borok kok thai maya farjawo norok na hambai kok borok salno sengle palayo khabai khukbanyo ang suri jawo hok hapingni laifang bugili bunyo kokno ta na disukili yapang botongo busuk botongo kok borok kok thai sara hayungo hugo kaimani mami watlok asukta sadi bunyi kok solok 19 farok sini mani kok tipra sarok sama kok borok tini ni kok borok kok tangoro na pakya takro bukrok jotono no khulomba ke hambai haike tini ni mani kok borok kok tangoro na pakya haike noro gana subscribe diane ni tapok di like comment sinani abon bagi noro no mucu khlai riwo noro binai de borma kok borok kok tang ni subscribe haike noro nugi mannai ang noro bagi tebo tubu chong noro nai chong di haike tebo muni kok togrok podo tubu chongo hambai norok no hanya hai norok te samalai pinya bye bye